APHLC dhansari aropen phirangkia maikang Meningjun Displaced Residents Welfare Committee atumpian phirangkia maikang nipo Lahorijan Karbi Longri Abirta atumpian KACCEM Dr. Tuliram Rong hangaphan chetongdam si karchupon Karbi Longri mai kuthe piaro lapen kuthe pi angri jutang song atumpen hachaki kanpon. Aprang se Abirta kila arado anaphan kardom pajirlo kardom non Abirta than jebang sami ojang terang pi non arju ikha Abirtang tonpen. Ar koni phai kre trok siarni APHLC dhansari aropen interaction mai lapen kachisong asong japwa phan ingcham pu kaningji la sonia lam thia puthak phirangkia mai kangi. Lasosi ke damtang arkoni phai kre trokarni dhansari along KACCEM interaction mai mati rongarat kiduk kisung kachini jiaphan kibipon amai hut APHLC dhansari aro youth secretary Bikrom tok bilapen Arya sang huatung BJP along kaching bedun ke tangka tilup kari ajoine chotpusi APHLC dhansari CC aro mai phu Mohon Singh tok bipen arbokpon Vijar ta latung non puarni anta eviction tikhe lapen ke la yitu eviction nai pu kachesong arat fansi akinu khenu alam karbok tap la sonsi theklong media long lasila nonda kedam tang anda yitu BJP long kidun kejonun tang tumanta thang nat ale avesi non ke la kaprek party along si chirui thulap lo mapuju lasi la non inut bahani dhansari penta dun busipu la tum mangke amo ke wang wen mai atum lo pen kam ke claim thek the tum lo la tum ki la pen ke pok la na la tum ki de lasi nili pudamji la non la aje kan the claim thek the BJP tum ki state ta wande the la tum triple engine sarkar busipu ista la tum non puarni ta tonma state wan thek the lasi ale kawen nai political party ke la BJP party hendo laso la ke song of leader tum phansi rasan ki putot mane aphu hengno ta ho ani uchiri lahai alang li bangke laso lamage ulai le jar nang pu apolo inut aman peng do MLA pulote lahai lam ke ninje je der nangji pen kerap dun si nangji la ke song tum phan athe Karbia khai pen longri farman si che song lo la so hut la tum phan man peng pinangi la pengke monon phita la so lam ke ar bok tap te dangi pen kecirap cito bang se kenang sot pusinili pudam dagi sila marju dong sila ke song bom tum phan ni pi pudin ja la ke song bom tu ke pache song nang alang tum mesen lo nil ta churudam lo la ke khai pen longri farman se alang tu ke song la pen lang tum phada man peng pinangi pen cirap cito du nangi pusinili hin pen 19 dhansari constituent committee pen ke rasansi product pet pachini dun lo lepen anur kaprek akhin kaprek rat tunta karbiang long rat tunta cirap citu nai pusinili pachini dun sila pache song dum pase mi phikai rong purite ke pulmati enge karbiang long evir kok pulapuke asila mi phikai bangke apak ta kai thek sita alam mang chini pa me nangi kopi pasi lang tum ke song ma asi lahai bang munthi pa me chini pa me si me phi bang e kai nai pusinili pudamni Anparta non ke wangji ar koni phaing koi raisi APHLC foundation de amaya hot ke ongdum Karbiang Long ni jang Karbiang Long lapen di maha sawara phan lamjai sarpo Bikrom Rong pharpen kachitong dun pet je phan kachuningri don lo lia long CM interaction amoksa program ki bialong la APSLC pen APSLC pen ka spell tang atum hada ki jonun atum aphan jasemat nili lamwoi pidung tung la pen jasema lang litum han ki pachini gang tung lahalo alang litum patumi a program ung dun lo je Bikrom tok bike alang li tangkalam sikani dun di hada
Bikrom tok bike je APSLC tungge tangka poisa ka cirung lo lasi cirung elu ni tungke ka cicak elu la pen ni tungke la ke kavisi ni tungke no ke BJP long sing bedulo ni tungke BJP long ke la haya putak sikidulo pulutang te alang like dak siklang dak lo je tangka joine sikidun puke klang dak lo ate alang li mithak si dake hala sorat amai pilong se alang li ke kaniye mati tangka poisa ka cirung alam ni tu marjulong rong petami alang li Bikrom tok bike rong long tangka kirung pen chupidet putar julong hal hai arara tumake kupido kipuge nona mangke ni tumo phan ke ahok pet ka song la pen ahok pet hem pre ke haiji pu men pe sini tuman la hai tangka na pangrum lo cita alang li bangke non make BJP juna pusi na karni la ke nitum kitia ba pen ta kroi thek thek pusi rong arat pen ta nitum angkrak pen berta long la puson pulutang te alang li ke kupilo rada phan ki palu rana phan ke pamang hu phasi BJP nong sing bedulo la pulotang te alang lici la ke amitha apok lana pusi rana tum mathana kopo pen ke non ki bangji ni tum arko chiklu taring ko raisi dak folonia long 7 foundation day labang so katalon ji long kaduk ka be ongdung arat tang tong ni phasi ni tum APSLC dhonsira rupen tuling rilo Songsi CEM interaction mai ki bipon ki arat ki sum alam kachini je phan sitan nona bangki APHLC ratcharia song aphan ka sorsar ki putot lapente BGR putha kachi song japu atuma phan ingcham anihu kachiri pu hei hui kaning je putha ningduk ning oyalam the APHLC dipu LA klembang rup singing hi pen chepaklang pon itu mangke la sa program gede ngalong pen PSLC fan ka sorsa li song rong phan apara phan ingcham se not puki puke la ke chok chi ulu nang le tu program a hok pet gede ngamangke rong group humri dam po konasi me ke le lang ke le school ke me toar ka we hol sa program tong ko che than dam ni to na tu sa program gede ma mate PSLC jai kathar atwa phan ka sor sai to dam lo nang litum ha chima tha nang litum council sol nang tum BJP tum chima tha la lo isi ba ke epeno ke dam tang 11 tarik Januari li song rong phar ki japon song apin po khai apin po dong phan ani hu ka chiri la pen ingcham tang ho la so ke po dor se rong hang pu ba ke chok chi ulu nang li akrong me mon ti pa me nei ke nang li chini pa me nei ke kupia posia nang li tum che song nang kok lo ka i doi ma am hang pe che sap tung doi ma la tum ka che theng tung doi ma are a choya pe che plong tirui long le thang lo me thang rong ka i lo ma me thang an le phan ma a piso so phan ma ra phan si klem pile mati la si no na man ke alang tu man ke la so si klem chalo pena di ko pena alang tu si ai a son se a kaprek a kam choklem rong putong te nang tum council sa dai che nang lake athe kam claim lo polong te isi genuine normu claim lo polong te la so hormu claim po lake VGR ke plung wet nang ji dak pen tere wet nang ji nang tum council si claim pipedet ke la tum mang ke thek lor ham claim wet nang ji por mu claim pipedet si la tum ke unconscious lo la tum mang ke kima tha je bidi jut kok lo la si nang tum chini nang po kupia posila tum la anta claim nang kok lo ha nang li tum pulo am hang sendel penga chitheng mang ke karbia khai pha pu kali lo la tum ke claim je bidi ju kok lo thek der lo ke claim vek nang ye hormu sta nang tum kupilo nang tum puna ke la tum ke ingcham senot ingcham adwai ta nang tum lo si do ani hu ko chiri ta andum ta cancer lo si do andum ta nang tum se pinang po ingcham adwai ta hot test pur pe nang tum si wat pinang po la tau phat kiso lo ke la tum ke apiso so phan gali rak der mo phi joy ki joy wan phat karbia khai phan joy wan pasla tum kiso mati pipo na tum bui der thelo council pipo si bui thelo BJP party bui der thelo na tum ame phi akko chuplong tu haila ingcham hor ki tung ba sa tha akko me ingcham chuplang aphu ra phan ki claim the ki claim pi un e na tum che rap tu the joy ne pe na tu aphu no yalu nang tum dak bo na tu ko pilo nang tu akko me phi me chukai tu la nang tu pang sam nang ya tu mati nang to phan MP MLA MLC nang bi ko pia phan lo nang tu mang le the man noi council ki sung
mo anda sidang payokan popos na tong pan MPM ele nang election na pai mati na tunal make kaya pana pin po na ing champs not pu na tun si chok chen lake Ijang Karbi Longri Abirta Duaramla constituency ke parlo harla ka ronga maker harsing rong hanga hemalong meaning jun displaced resident welfare committee atumpen pherang kia maikang nipot Songsi pinilabangso pherang kia maikang ni ponalong Krishna Teron Duaramla Mujadar Anparta advisor MJDRWC committee Mongol Singkru Maipu Harsing Ronghang secretary Hemarikro vice president Anparta Rongalong SGB Rongasarthia tumpen chenglok mikaratum chetong dunrinti Jasamet pet pinilabangso pherang kia maikang ni ponang koklaki non malom labangso harla ka hawaralong meaning department pen arlong ki phurpon jialong rongararatum along liap harman mati land compensation asai ki claim pialong midu sitame kapasik sak dunde det jiaphan lapen labangso harla ka rongararatum labangso along liap harman ki rengji avarsai aphan KEC pen mati government atum pen mission avarsai ki long pon jiaphan lahaya puthaksi pini bangsu aphirang kia mai phaksi inut bang hini labang swalong liam men pen mati len pata joine pen ronga soraphan pata nang selam pipu pu amen pen tangka ki hang thap mati ronga soratum aphan ka chene katum dokok pu alamar julongsi ki claim kledet japhan sitami bangso phirang kia mai athengnu along pen ka chuningri padoponlo lapen rason thaksi labang swalong li amen mati len compensation ki longji along hong pen mati ang tanamonit pen nang chijok tunlong li pusi kumitia radatum pen lam the chepaklang ponrinti amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta je nitum 2021 labangso mining zone displaced welfare committee labangso mahang patheklo 2023 nitum fresh bit mehala so dolo lason sinitum committee amahang pathek det pen nitum social media hongjai rong tabe nitum labangso committee pacetak lo ladet pen niltum labangso committee nitum ing tangkring nanggi bu pen niltum labangso NGO madal labangso committee tabe niltum registration thirtuk nitum labangso registration tabe nitum chelong atlo ladet pen committee mining zone displaced resident welfare committee MJDRWC nitum labangso committee amen lo la penajoksi ladak hawar rong trok si labangso jitula so project mate industry lake la so industry ke lake hidung industry lo athe nor isang bong pendak second asam lo mai tum dakar biang long along ri itum harlak jasera la so hawar long si dak la so industry mate so project non wanglo alang tum non mining kuri bom lo la so industry along itum dake hakku pen dabe dak hemrit ka chubuchi ingnam aju gitu pen non an ke itum dak kadu ko be amikar tame penangan dolo adon aphai tame penangan chan lo lasi labang so area phan ke ilutum karbiang termas council CM ke hai tame lapen revenue department ke hai tum tame itum han kang hon penajok si niltum dak longle pota apran ke exunia pota si chot kai shot sitame pinia niang bang abang ke CM sara ke hai kang hon penajok itum committee pen si itum labang so file move lo laso committee nitum ke move penajok si alang itum nitum han pota order tabe nang pilo non ke miadi pota nang pachiot rom rep lo adon pin lipu stab hino de lo la sedak bang ke pota ke kelong si ke ong lo la sinon hem chair hem plak ke re dola hala tum phantam aku itum la aku next abang ditum la claim pangsitang etji pangsi ditum non committee pen sikpon bom lo lapen ditum abang ke labangso committee piposi pathir nang kokma ditum thir thipen piposi ditum archap nang kokma plutante ditum athei dak methang alongri methang arong barim ba methang dak ido ke thak la kadu ko be adon tin ame kartum same dak hawarara tum kisung along ditum karjap juni masil bangso committee mahang pathek kon lo laso committee kana joksi niltum compensation sitame niltum kelong etjepha niltum lada so committee pen niltum arjapo lapen niltum higher authority tum niltum han
nang hang lo putang teh niltum la so komiti pen ditu so komiti tim men situm hadak tam situm arjap tam pohara niltum men sila dak hawara rata kisung ko pipima hala so bang niltum si apu la so komiti hoi pen situm che place po la liga chen tadu penangana liga chen mane niltum arjilong niltum mane on spot bang along lelang he sitame kapre pen niltum han ethan pachini bang du je komane ke ladaka harlag jasra la so project area along liamen pen lak isian tak en bang duk nih lak isian tak en bang duk lasi hala bangke komane korte komane nang jiratum iklem atum bang talang tu mathapami pen siklem nang po lapen hala ki pidun dera tu bang stame nang tu apota kelong le lakini la so komiti pen tu kana daya ta chen responsible abi Rongbarim punang singdet pen kedam tang pai kuni ni pai krisir kep surhini ra ingkoi rapli ada penang an longle kachojor dalalatum rongbarim tengkheng dam si hemrit phalang nu pithailu lapuson rongbari marat kisung pikahot ke ECCEM Dr. Tuliram Ronghang phan chepa chongdam si team Karbi Long lapen Dr. Tuliram Ronghang lam chakateng pen rongbari marat phan phai kuni ni phai ingkoi rat trok arni surhinira ingkoi rapli purthumia ke manga maipi japrajan langso jutang aklama longamat longlia pata pipondetlo laso ningkarong ningkang sam Karbi rongbari maradatum chikhangun AC patumi arni ni phai kretrok arni dipu CM Bangalore long chitong namsi Karbi poho joy men mitu mirapeng buket hai hui pen karcho asai padopon lapen Dr. Tuliram Ronghang Jindabat KAC achithe pading nang team Karbi Long Jindabat puta kahiring padopon Labang sokar chopona sayalong Karbi rongbari mamai phu molenteron Prodip dera kongchunbang Violet BP dunmai phi desoi teron dunmai phu lapen bang pharo susi rongbari maratatum chetong nungsi ardi pidun lapen aprang ke bang jilang apora hodanta rongbari mararphan CEM Dr. Tuliram Ronghang jerap chetudun bom jilang aphan ningje thepon pensi misen pen pachun pondo Anparta thang chiklo CEM Dr. Tuliram Ronghang kahumri damji pusi lamjak chipidun. Bokojan pen Jan.17 rongpi Karbi Longri Abirta. West Karbi Long bitung reng thama constituency ke parlo Kuthe piarongar lualong Karbi honghar yamai kuthe piaro lapen kuthe pi angri jugdang songa tumpen patir pi pongsi ar koya chiklo ni phai krip phuarni adon hacha ki kana jai mek padopot lason si hacha ki kan laki Karbia khaya jutang along hakko phusar phisar tuma hot pensi rit jai pen sok chi wanlote bangso jai mek padopon pu bangso jutang ki paring verjia phan non putami Karbia ratatum hacha kan bomlo Lason thak si Karbi jutang along bangso hacha ikan aron padoverjia phanpura Karbi honghar yamaya tumpen ahawar tin tami hacha ikan ajai mek paduponlo laso along kuthi piarong along sitami adon hacha ikan ajai mek paduponlo bangso hacha ikan ponalong Karbi honghar yamai kuthi pi aru maipu montri senar kongchunbang rupsing rongphar dihin rimbang biren timung angri jutang asonga maipu bimol timung kongchunbang buhirambi lapen kaprek jutang kaching hon aratatum chetong nungsi jai mek misen pen pachun pon board hall pen great son timung Karbi Longri Abirta Pinya Abirta lansi kang ton lo kardom